société où les masques sont devenus la norme, il marchait seul. Son regard perçant avait depuis longtemps percé les voiles des faux-semblants, des sourires artificiels et des promesses creuses qui l'entouraient. Chaque pas qui l'éloignait de la ville résonnait comme une libération. Chaque kilomètre parcouru effaçait une cicatrice. Il avait tout quitté, une carrière brillante, un cercle social enviable, une vie que beaucoup qualifieraient de réussie. Mais derrière les façades étincelantes, il avait vu la vérité. Un théâtre d'ombre, où chacun jouait un rôle, où l'authenticité se noyait dans l'océan des conventions sociales. Les souvenirs le hantaient encore, ces dîners mondains où les langues se déliaient pour mieux poignarder les absents, ces réunions professionnelles où les principes se vendaient aux plus offrants, ces amitiés qui ne résistaient pas à l'épreuve de l'adversité. Chaque déception avait été une pierre ajoutée au mur qu'il construisait entre lui et le monde. La forêt devint son refuge, la solitude sa compagne la plus fidèle. Dans le silence des sous-bois, il réapprenait à écouter sa voix intérieure, celle que le vacarme de la civilisation avait étouffée. Les arbres centenaires devinrent ses confidents, le chant des oiseaux sa musique, le murmure du vent son conseiller. Certains le disaient fou, d'autres le plaignaient. Peu comprenaient que dans cet isolement volontaire, il avait trouvé une forme de paix que la société moderne, avec toutes ses distractions et ses artifices, ne pouvait lui offrir. La solitude n'était pas une punition, mais une renaissance. Dans sa cabane rustique, loin des regards indiscrets et des jugements hâtifs, il redécouvrait l'essence même de l'existence. Chaque matin, le lever du soleil lui rappelait que la vraie richesse ne se mesurait pas en biens matériels ou en reconnaissance sociale, mais en moments de pure authenticité. Les saisons passaient, transformant la nature autour de lui, mais renforçant sa conviction. Il n'était pas un misanthrope, simplement un homme qui avait choisi de vivre selon ses propres termes, loin des mascarades et des compromissions. Parfois, quand le vent soufflait fort dans les branches, il se surprenait à sourire. Il avait perdu un monde, mais en avait gagné un autre, infiniment plus vaste et plus vrai. Dans sa solitude, il était enfin devenu lui-même, libre des chaînes dorées qui l'avaient si longtemps entravé. Peu à peu, il comprit que sa quête de solitude n'était pas une fuite, mais un retour aux sources. Dans ce face-à-face avec lui-même, il avait trouvé une force qu'aucune approbation sociale n'aurait pu lui donner. Il était devenu le gardien de sa propre vérité, le maître de son propre destin. Et si parfois la mélancolie l'effleurait, il savait qu'il ne regretterait jamais son choix, car dans ce monde de faux semblants qu'il avait quitté, c'était son âme qui suffoquait lentement. Ici, dans sa solitude choisie, elle pouvait enfin respirer librement, déployant ses ailes comme un phénix renaissant de ses cendres.